Buya Mulyadi, S.K.G. Kepada Buya kita persilahkan. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo lai 100 urang raso tadanga. Lai rami jo raso. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, na'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Duribat alaihimuz zillatu ainama suqifu illa hablim minallah wa hablim minan nas. Wa qala aidan, wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a, wa bil walidaini ihsana, wa bizil qurba, wal yatama, wal masakin, wal jari zil qurba, wal jari zil junubi, was sahibi bil jambi, wabnis sabil, wa ma malakat aimanukum, innallaha la yuhibbu mukhtalan fakhura. Sadaqallahul azim. Akan diberikan kehinaan di mana pun mereka berada, kecuali bagi mereka yang mampu menciptakan hubungan baik dengan Allah dan hubungan baik dengan sesama manusia. Sembahlah Allah, dan janganlah sekali-kali kamu menyekutukannya dengan sesuatu apa pun juga. Berbuat baiklah kamu kepada kedua orang tuamu, berbuat baik kepada keluargamu, berbuat baiklah kamu kepada anak yatim, kepada fakir miskin, kepada tetangga dekatmu, kepada tetangga jauhmu, kepada teman-teman sejawatmu, kepada orang-orang yang dalam perjalanan fi sabilillah, dan juga kepada para budak-budakmu. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang yang sombong lagi membanggakan diri. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Pertama, surat Ali Imran ayat yang ke-112, dan yang kedua, surat An-Nisa ayat yang ke-36. Yang sama-sama kita muliakan, Bapak Lurah kito, walaupun dalam jasadnyo ndak tibo, namun jabatannyo tentu tetap wak sabuik, karano wak sedang berada di rumahnyo. Kemudian yang sama-sama kita hormat pulo, Ibu Ketua PKK kito beserta jajaran yang hadir, kemudian Ibu Bundo Kanduang beserta jajaran yang hadir, umumnyo ibu-ibu kami, sidang jemaah halal bihalal yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur kembali kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dalam suasana berhalal bihalal masih dalam Syawal ko, wak bisa berkumpul di siko dalam rangka niat awak untuk bersilaturahmi. Mudah-mudahan apo nan wak karajokan kini, apo nan wak pabuek kini, langkah nan wak langkahan, niek nan wak niekan, semuanya dinilai oleh Allah ndak sebagai amal ibadah hendaknya buat kita. Amin, amin, ya rabbal. Kemudian salawat dan salam buat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu, ndak taraso, kini alah hari nan ka-19 wak di bulan Syawal 1446 Hijriah. Artinyo, lah 19 hari pulo Ramadan 1446 Hijriah maninggaan awak. Tamu agung nan mambawo awak manjadi orang yang mulia, tamu agung nan mambuek awak manjadi orang yang baik di mata Allah, tamu agung nan mambawo awak untuk manjadi orang-orang yang kembali suci, kembali fitrah, sehingga awak manjadi orang-orang yang muttaqin di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan orang-orang yang muttaqin inilah yang membuat kita mulia di mata Allah. Kecek Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Orang yang paling mulia di sisiku adalah orang-orang yang paling bertakwa di antara kamu. Rindu awak jo Ramadan, kangen awak jo Ramadan baliak bisa model itu. Namun, Bapak Ibu, tentu sajo nan wa harapkan mudah-mudahan kalau memang Allah berikan kesempatan awak untuk iduik panjang umua awak, mudah-mudahan awak berharap Allah izinkan awak bisa bertemu jo Ramadan 1447 yang akan datang ndaknyo. Amin ya rabbal alamin. Andai kato pun ndaknyo sobok andai Allah awak jo itu, ndak batamu awak jo Ramadan 1447 Hijriah yang akan datang. Awak berharap, awak bermohon pulo kapado Allah, mudah-mudahan Ramadan nan patang, Ramadan nan awak lalui, Ramadan nan maninggaan awak patang ko adalah Ramadan yang terbaik nan awak serahkan kepada Allah Subhanahu wa Taala, Ramadan nan betul-betul membawa awak kepada perubahan, sehingga Ramadan ko memang Ramadan yang akan mengantarkan kito sadonyo ketika malaikat maut datang menjemput nyawa awak, awak dalam keadaan husnul khotimah hendaknyo. Amin, amin ya rabbal. Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, biasonyo di bulan Syawal ko, di ma-ma tampek awak akan mengadakan acara nan namonyo halal bihalal. Apokah patang ambo di RT, di Astek, tingkat RT-nyo maadokan pulo halal bihalal. Sabalun tu ado tingkek keluarga, nyo adokan pulo halal bihalal. Kini wak di tingkek kelurahan, ado lo halal bihalal. Konon kabanyo di tingkat kecamatan beko ado pulo sabanta lai halal bihalal. Bahkan sampai tingkat nasional pun ado acara halal bihalal tu. Tapi kalau ibu-ibu cari ka bahaso Arab, a nan halal bihalal tu indak ka basobok artinyo tu doh. Baa kok baitu, Buya? Karano memang itu bukan produk urang Arab. Itu produk orang Indonesia. Tapi salahkah tu? Bid'ahkah tu? Indak. Kok perlu awak luruskan. Kadang-kadang, mohon maaf, Bu, awak kan pamurah bana mambid'ah-bid'ahan urang, manyalah-nyalahan urang, manantuan urang ka jadi ahli sarugo atau indak. Kalau urang kadang-kadang halal bihalal, bid'ah keceknyo. Ado urang Isra Mi'raj, bid'ah keceknyo. Ado urang nuzul Quran, bid'ah keceknyo. Ado Maulid Nabi, bid'ah. Sadonyo bid'ah, se kato. Lalu a keceknyo, bid'ah dolalah, dolalah finnar. Orang bid'ah kesesatan, sesat masuk narako. Kalau model itu awak mamahami agamo, sampik bana. Sahinggo ndak bisa awak bakumpua-kumpua doh. Ah, model kini ko, wak. Kan bakumpua-kumpua rancak awak ko. Ibu-ibu bajunyo bakilek-kilek. Walaupun ndak ado lampu, tapi tatap bacahayo. Kan tu ah. Bakilek-kilek baju ibu-ibu. Ambo lai dek sato lo bakilek kalua ko saketek ko. Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, dalam rangka awak bersilaturahmi, mengakui halal bihalal tu kan mengakui awak badoso, Pak. Iyo ndak? Doso jo sia? Partamo doso jo Allah. Nan kaduo doso samo-samo awak. Ibu baduo ko ndak yakin ambo ko ndak badoso salah sorang tu? Iyo ndak? Iyo, pasti awak badoso tu. Kadang-kadang takecekan kawan di sabalah awak dek awak. Takecekan nyo apo, mohon maaf, Bu. Kadang-kadang kan ibu ko pai mangaji kan banyak gayanyo ko. Ado nan bajilbab model iko se gayanyo ko, Bu. Kan lai buliah mau mancontoh urang-urang bajilbab siko. Alai. Untuk introspeksi apo sajo, intermezzo sajo dek awaknyo sabalun masuak kaji ko. Ado ibu-ibu nan pakai jilbab di siko sajo ko, hanyo sandang sajo siko. Lai, caliak sajo lai. Kamek lo ambo ko, Bu. Ah, ado lo nan ibu-ibu kan di siko sagadang pai jilbabnyo ko. Iyo ndak? Ha, di siko lo salendang, siko nan iko atok seng nampak. Lalu baa kecek kawan, ha, tu ah, caliak lah tu ah, lah gaek nak tantu atok seng, nan jilbab ko ndak nyo latekan ka kapalo, latakan sajo di bahu. Ko, ado lo ibu-ibu nan pai baralek di siko sajo nyo tu jilbab. Nyo buek jambrik khatulistiwa. Ha, bagombak lo siko saketek. Ado lo nan baru kini, nyo pakai lo, tu, Marsa tu ndak? Poni Marsa. Hanyo bagikoan lo gaya tu. Ah, kecek kawan, percuma se pakai jilbab, rambuik. nampak. Alah sakamek-kamek, Bu. Ha, kok caliak bara kamek, Bu, ka, Bu. Ha. Tapi, Bu, mohon maaf, di siko kadang-kadang ado nan kabek, tabukak lo di siko, bakecek kawan, percuma se bajilbab, dado nampak. Kan iyo salah, Ustaz, iyo salah, Bu. Tapi bukan berarti awak mampagunjiangan inyo, mampasabuik inyo, dek gara-gara inyo badoso, awak ikuik badoso. Ah, kuncinyo, Ustaz, ya. Watawasau bil haq, watawasau bis, nasehatinyo, sampaikan kebenaran tu. Itu yang namanya mulut ke bermanfaat untuk orang lain. Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dek wak maraso badoso, dek wak maraso salah satu sama lain, kok wak kunjuangi rumah dunsanak wak sorang-sorang, "Ibu di ma tingga?" Ha, nan ambo kan dia, nan ado uni ko di Simpang Stek tingga ko. Ndak ka takunjuangi surang-surang doh. Lalu baa caronyo awak bakumpua basamo-samo dalam kini halal bihalal untuk saling maaf memaafkan. Karano, Bu, ketika awak iduik di ateh dunia ko, hanya mengutamakan haknya Allah, mohon maaf, ada kehinaan-kehinaan yang akan Allah berikan ka awak. Memang, Bapak, Ibu-ibu, ado dalil yang mengajarkan bahwa bagi siapa yang ingin umurnya dipanjangkan, ingin rezekinya diperbanyak, maka perbanyaklah bersilaturahmi. Jadi, ibu-ibu kalau ingin umua panjang, ingin banyak rajaki, perbanyak silaturahmi, insya Allah, Allah akan tepati janjinya. Itu Rasulullah nyampaikan. Di samping itu juo, ibu-ibu, mohon maaf, ado pulo ancaman Allah, kok andai kato awak dalam hidup dan kehidupan awak ko, mohon maaf, hablum minan nas kita rusak. Centang perenang, antar tetangga tidak tegur sapa, antar duduk wak samo duduk wak ndak saling manyapo. Dek a, dek mungkin berbeda pendapat, berbeda pemahaman. Ah, kecek Allah di dalam surat Ali Imran ayat yang ke-112 nan ambo bacokan tadi. Ah, kecek Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Duribat alaihimuz zillatu ainama suqifu illa hablim minallah wa hablim minan nas. Mohon maaf, Bu. Allah akan berikan kehinaan. Allah akan hancurkan martabat. Allah akan hinakan dia di mana pun dia berada, kata Allah. Kecuali orang yang tidak akan Allah hinakan, Allah tak akan jatuhkan martabatnya ketika dia mampu menciptakan hubungan baik dengan Allah dan hubungan baik dengan sesama manusia. Kehinaan yang bagaimana? Ado tiga hal nan kan ambo sampaikan, ibu-ibu, dan mudah-mudahan wak terhindar dari tiga hal itu. A, kehinaan yang pertama, mohon maaf, Bu. A, kecek Rasulullah, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga seseorang ketika dia memutuskan hubungan silaturahim. Ndak akan mancium baun sarugo, ndak akan mancaliak sarugonyo doh sama sekali. Allah ndak akan pernah ridho unyo untuk mancaliak sarugo. Ketika apa? Ketika dia memutus hubungan silaturahim. Mohon maaf, Bu. Kadang-kadang antaro awak baradiak kakak sakanduang, ado nan ndak tegur sapa. Gara-gara dek a, mungkin mohon maaf, adiak awak ko iduik susah. Satiok sabanta mangadu ka awak. Satiok sabanta datang ka rumah awak. "Ni, tolong ni, anak sakolah ni, ah. Pitih ndak ado doh ni. Pinjam wak saketek ni." Nyo kecek pinjam. Lalu wak pinjaman. Hutang lun salasai, bara bulan baliak nyo tibo baliak ka awak. "Ni, tolong ni, apak si paja sakik lo ni, ah. Pinjam pitih lek do ni, awak agiah juo." Bakali-kali nyo maminjam ka awak, kiro-kiro dek ibu lai mau minjam aja lai. Alhamdulillah kalau adiak lai. Kenapa, Bu? Kalau sempat kita membelakangi dia, inyo ndak awak jauhi inyo, mohon maaf. Ado kisah seseorang yang hidupnya sangat amanah, Hidup di ujung kota Mekah, di arah ka Yaman. Hidup di ujung kota Mekah, arah ka Yaman. Inyo orang yang dianggap amanah. Sahinggo satiok urang naik haji, dipastikan beko urang nan naik haji dari daerah Yaman akan nitipkan barang-barang berharga ka inyo. Suatu ketika, ado urang Yaman pai haji, lalu manitipkan pitih 1.000 dinar. 1.000 dinar ka urang ahli ibadah tadi, nan amanah tadi. Singkat cerita, lah lai lah urang dari Yaman tadi naik haji. Namun di tengah pelaksanaan ibadah haji, nan urang dititipkan tadi meninggal dunia. Lalu, Bu, tibolah salasai penyelenggaraan ibadah haji, tantu nan manitipkan pitih 1.000 dinar baliak ka sinan baliak. Ya ndak? Lalu batanyolah inyo, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nan kalua anak, "Ma abak?" "Eh, abak lah maningga dunia." "Heh, baa tu? A sakiknyo?" Dicarito-carito, abih tu lanjuik, "Ambo patang manitip, ko surek manyureknyo. 1.000 dinar, ko itam di ateh putiah, ka ambo titipkan ka apak, di ma nyo latakan di apak, ambo ingin ambiak baliak." Takajuik anak, takajuik bini, karano indak pernah abak ko manyabuik. Indak pernah apak ko manyabuik ka anak ka bini, di ma dilatakan pitih 1.000 dinar tadi. Lalu ibu-ibu, sampailah singkat cerita, nan urang tukang titip ko berikhtiar batanyo kepada seorang ulama besar di kota Mekah. Lalu a jalan kalua dek ulama tadi. Kok iyo model itu kisahnyo, tolong pai beko malam jam 12 malam di sumur Zamzam, imbau namonyo. Kalau nyo memang seorang ahli ibadah, inyo beko arwah-arwah orang ahli ibadah ka bakumpua di sumur Zamzam tu tu. Lah, singkat cerito jam 12 malam tibonyo di sinan. Pulan. Sakali imbau, ndak jo tibo. Ndak ado nan manyauik. Pulan. Duo kali, indak jo, aniang didanga. "Eh, Pulan!" Sampai tigo kali diimbau, ndak jo namo ado nan manyauik doh. Tantu baa kecek urang nan batanyo ti, "Ko nyo kicuah ambo dek ulama ko mah. Iko godang otak ko mah. Lah diimbau kini ko, ndak ado nan tibo suaro saketek alah jo doh." Pai mangadu ka sinan baliak. Sampai mangadu sinan, takajuiklah ulama tadi. "Astagfirullahalazim. Baa ko ndak ado nan manjawek? Baa ko ndak ado suaro nan maimbau? Kok model itu, pastinyo di sumur Barhut. Di sumur Barhut di daerah Yaman. Pastinyo di sinan." Karena Nabi mengatakan, sumur Barhut itu adalah tempatnya arwah-arwah yang akan Allah kembalikan sebagai penanti, pasti sebagai penduduk neraka. Dan juga setan-setan, jin-jin kafir berada di sana semuanya. Itu kata Rasulullah. Coba lihat ke sana. Bu, sampai ka sinan. Lalu, "Pulan." Satu kali panggilan di sumur Barhut jam 12 malam itu. Langsuang jawabannyo, "Iyo, ambo." "Pulan." "Iyo, ambo." "Eh, baa ko di siko? Lai tahu lai kana ambo?" "Lai. Ambo nan manitipkan barang 1.000 dirham dinar ka awak patang ko. Ambo nan kini ingin batanyo di ma pitih ambo tu, ambo ingin pulang ka Yaman, ah. Ambo ingin kambali nafkah kaluarga ambo, modal ambo usaho ambo tu nyo, di ma awak latakan?" Keceknyo. "Beko pulang, nah, kai pai tanyo ka urang rumah ambo, ndak bara jauah dari pintu balakang, di tanah, di sinan ambo kubua, di sinan lataknyo, ambiak. Tu pitih awak di sinan." "Lalu buliah batanyo ndak?" "Baa tu, baa kok di siko awak? Baa kok di siko tampek awak? Bukan wak urang amanah? Bukankah wak urang ahli ibadah? Baa kok di siko latak?" Jaweknyo, Bu, "Mohon maaf. Pak, tolong ambo deh. Ambo punyo adiak gadih, tingga di daerah Mekah, tapi di perbatasan Madinah. Adiak gadih ambo ko miskin. Satiok sabanta nyo pasti mangadu ka ambo. Satiok sabanta nyo pasti minta tolong ka ambo. Patang ko dek lah panek bana ati, satiok sabanta mangadu, satiok sabanta mangadu, sainggo ambo ndak pernah lai mancaliak-caliaknyo doh. Ndak pernah lai datang ka inyo doh. Ternyata iko nan mambuek ambo masuak di siko kini. Ambo terdaftar sebagai ahli neraka karena menyia-nyiakan adik ambo nan sedang hidup dalam bawah garis kemiskinan. Beko, kok lah dapek pitih wak tu, tolong ambo tamui adiak ambo di sinan, tolong mintakan maaf ambo. Bu, singkat cerita, sampailah salasai dapek dek nyo pitihnyo tu, lalu nyo pai cari pulolah nan dimakasuik. Takajuik adiak, uda ndak diagiah tahu pai tu. Ndak ado urang mangaban udanyo maningga dunia tu. Lalu lah ibo atinyo, baa ndak diagiah tahu. Ambo ndak ado saketek ati pun basakik ati jo uda ambo doh. Ambo saketek ati pun ndak ado baketek ati jo uda ambo doh. Ambo maafkan salah uda ambo. Keluar ucapan maaf dari sang adik tadi. Bu, baliaklah urang tadi. Nyo pai tes kabo sumur Zam-Zam. Pulan, sakali panggia, ternyata dia sudah pindah dari sumur Barhut ke sumur Zam-Zam. Karena apa? Karena dia kembali menghubungkan hubungan silaturahim. Maka, Bu, mohon maaf. Kadang-kadang, mudah-mudahan ibu-ibu musiko indak. Batu, kalau lah baralek awak, sia nan paliang acok cuci piriang? Adiak nan paliang susah, kaluarga nan paliang sulik. Awak itu nan wak pun, "Baa yo, Ustaz, kok ndak ka itu, bah, kan ibo wak daripado ka urang wak agiah pitih." Iyolah, ka inyo. Tapi wak suruah inyo karajo. Awak seakan-akan mampabudak inyo, baru wak agiah pitih. Padahal itu dunsanak sadarah sadagiang. Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka untuk itu, pertama, orang yang memutuskan hubungan silaturahim itu, Allah akan haramkan dia untuk masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama, kehinaan yang akan Allah berikan. Kedua, kehinaan yang akan Allah berikan kepada awak adalah apapun nan ibu karajoan. Puaso ibu patang 30 hari. Alhamdulillah, ganok 30 hari awak puaso patang. Katam Quran, alhamdulillah, katam 30 juz dek awak patang minimal. Solat tarwih wak, wak jago rancak-rancaknyo. Wak pelihara sarancak-rancak, ndak ado solat tarawih wak nan wak bolongi doh. Karano memang awak ingin ibadah Ramadan wak ko berkualitas. Tapi mohon maaf, Bu. Awak jo tetangga ndak tegur sapa. Awak jo keluarga masih bairisan hati awak. Masih rusak hubungan hablum minannas awak, Bu. Amal ibadah nan wak karajoan patang tu tidak akan ada satu pun yang Allah terima di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma dalilnyo, Buya? Pak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ado seorang di zaman Nabi Musa alaihissalam, baumua lah 900 tahun. Ado nan awak 900 tahun siko, Bu? Ndak. Ako urang ko lah baumua 900 tahun, umat Nabi Musa tu kalebihannyo itu. Kalau awak umat Nabi Muhammad, umua antara 60 sampai 70 tahun. Tapi kalau umat Nabi Musa, panjang-panjang umuanyo. Bahkan sampai 900 tahun. Ibu, lalu ado urang nan 900 tahun ko manitipkan pertanyaan kapado Nabi Musa. "Musa, kok basobok beko jo Allah, kok baka manarimo wahyu dari Allah, tolong tanyoan kapado anak Allah, ya Nabi Musa, apokah ibadah salamo nan ambo karajokan ko diterimo Allah atau indak?" Lalu, singkat cerita, sampailah ma Nabi Musa di Bukit Tur Sina. Di sinan Nabi Musa manarimo wahyu, mangacakap-cakap jo Allah. Lalu Nabi Musa tanyokanlah itu. Mohon maaf, Bu. Apa jawab Allah? "Hai Musa, sampaikan ke orang yang mengaku ahli ibadah itu, yang sudah 900 tahun beribadah kepada-Ku itu, tidak ada satu pun ibadahnya yang Aku terima, ya Musa." "Kenapa, ya Allah?" kata Musa. "Tahu ndak kau, Musa? Dia cuma asik dengan-Ku, tapi tidak pernah asik dengan hamba-Ku. Dia cuma asik berkunjung kepada-Ku, namun dia tidak pernah asik berkunjung kepada hamba-Ku. Dia cuma asik bercakap-cakap dengan-Ku, namun dia tidak pernah asik bercakap-cakap dengan hamba-Ku." Kok ka goro, gorolah urang surang. Kok ka rapek, rapeklah urang sorang. Kok ka bakumpua, bakumpua model iko, kumpua sajolah urang surang. Nan inyo asik jo dirinyo, ado urang siko? Manyo? Kalau tak ado, tak. Kok ado siko tingga? Tak ado siko ado tak? Ah, lai kan bakumpua siko sadonyo. Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Siko lai ndak ado nak. Alhamdulillah. Karena kalau sampai sempat wak model itu, ibadah awak ditolak oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nauzubillah summa nauzubillahi min. Terakhir, ambo ndak ka panjang-panjang dah, Bu. Sampai salasai awak sudah sinan tu. Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah. Nan katigo, apo dalil wak lai? Ketika nanti di yaumil kiamat, kito akan menjadi orang yang bangkrut. Orang yang bangkrut. Apa dalilnya? Suatu ketika Nabi bertanya kepada sahabat. Hadis ini diriwayatkan oleh Muslim. Sahih hadis ini. A kecek Nabi kepada sahabat, "Atadruna mal muflis? Tahu ndak engkau, wahai sahabatku, orang-orang yang bangkrut?" "Tahu, ya Rasul." "La dirham wa la mata." Orang ndak punya uang lagi, ya Rasul, dan juga tidak punya pendapatan untuk mendapatkan uang lagi, itu habis semuanya, ya Rasul. "La," kata Rasul, "tidak. Innal muflis min ummati ya'ti yaumil qiyamah bisolah, bisiyam, bizakah." Orang yang bangkrut di tengah-tengah umatku di hari kiamat, dia akan bawa puasanya, dia bawa solatnya, dia bawa zakatnya, dia bawa umrohnya berkali-kali, dia bawa ibadah hajinya. Tapi sementara, mohon maaf, Bu, muluik jo tangannyo ko merusak hablum minan nasnyo. Muluik tukang mangecekan urang. Muluik kadang-kadang lai ndak mangecekan urang, tapi babiso. Tahu babiso? Keceknyo tu sakik ati awak mandanga denyo. Andeh, kalau lah inyo mangecek, andeh, mandidi jantuang den deh. Kalau lah model itu, Bu, hati-hati. Mako Nabi mengasihkan semacam saran ka awak. Kalau ndak bisa mulut ko terkontrol dengan baik, kok sakik ati urang dek awak, lebih baik diam. Auliyasmut, lebih baik kamu diam. Kok dipitatah urang awak, kok bajalan di tapi-tapi. Kalau mandi di ilia-ilia. Kalau bakecek di bawah-bawah. Kontrol muluik wak ko, jago muluik wak ko. Jan sambarang mangecek sajo. Jan ko, mohon maaf, Bu. Dek gara muluik wak ko bisuak dibangkrutkan Allah. Ko sahih hadisnyo. Alah, ibu samo tunggang-tunggik tigo, limo kali sahari samalam. Alah puaso, alah bazakat. Tapi mohon maaf, awak, mulut awak ndak terkontrol, beko nanti di yaumil kiamat. ketika sholat sedang dihisab oleh Allah. Datang si pulan, "Ya Allah, dia memang rajin sholat, ya Allah. Tapi karena ulah mulutnya, ya Allah, saya dikucilkan di tengah masyarakat, ya Allah. Karena ulah mulutnya, ya Allah, saya dijauhi orang, ya Allah. Karena mulutnya, ya Allah, hati saya sakit, ya Allah." Lalu apa kata Allah? Nih, sholatnya untukmu. Sholat awak diagiahan ka urang nan dizolimi. Abih sholat, masih ado puaso diagiahan Allah. Ko puasonyo. Masih ado zakatnyo, masih ado umroh awak, masih ado haji awak nan bakali-kali. Allah agiahan ka urang-urang nan terzolimi di awak tu tadi. Masih ado jo lai, mohon maaf, Bu. Tangan tanyato juo badoso. Tanah tetangga awak ambiak. Awak geser tetangga tanah, bateh tanah, walaupun mohon maaf, indak banyak-banyak awak ambiak doh, Bu. Sajangka mungkin kiro-kiro. Punyo awak, indak lah punyo urang. Lalu awak sataban sanang se maambiaknyo itu, bangga awak, Bu. Di dalam yaumil kiamat nanti, di samping kata Rasulullah, urang nan maambiak tanah tetangganyo itu, Allah akan kalungkan seberapa lebar tanah yang diambil itu di dunia tu, akan Allah kalungkan buatnya nanti di yaumil kiamat. Sampai mana? Sampai tujuh lapis tanah di akhirat kelak. Itu yang akan dia bawa ke mana-mana. Di samping itu pula, nanti ketika dia dihisab, dia abih amal ibadahnyo tadi, mako doso urang nan tadi zolimi tadi, Bu, akan Allah berikan ka awak. Lah abih solat, lah abih puaso, lah abih zakat, lah abih sagalo samacam nan awak pabuek kebaikan-kebaikan di dunia, tapi masih banyak urang nan dizolimi dek awak. Mako doso-doso urang nan awak barikan kezoliman itu akan Allah agiahkan ka awak. Inyo nan badoso, awak nan manangguang. Inyo nan babuek salah di dunia, awak nan manarimonyo. Karena apa? Karena awak menzoliminyo di dunia. Mako, Bu, manfaatkan umua awak. Kadang-kadang, mohon maaf, awak kan kalau mako di tabaleh tu, kan ado ucapan dari ahli bait, "Kok ado amak den, kok ado abak den, kok ado adiak den, kok ado uda den, kakak den, uni den, nan basalah ka awak basamo-samo, kok capek muluik takatoan, capek tangan tajamboan, capek kaki talangkahan, mohon maaf kito kapado basamo." Ah, jawek awak basamo tu, "Yo, maafan." Sabalun kaluarga mamintak maafkan awak, Bu, handak awak dulu nan mamintak maaf. Mako ko ajang model ko, ko ajang awak untuk saling maaf memaafkan. Sebagai pemotivasi, ibu-ibu ambo. Ada suatu ketika Nabi sedang menasihati sahabat pasca sholat asar. Nabi setiap habis sholat biasonyo akan kultum, akan menasihati sahabat. Dan selesai sholat asar, Nabi pun menasihati sahabat. Namun di tengah-tengah Nabi sedang menasihati sahabat, lalu Nabi berkata, "Akan ada ahli sorga datang ka awak." Ahli sorga. Lalu sahabat mancaliak ka balakang, ado seorang laki-laki, badan kuruih kariang, model ambo kan kuruih ko, tapi labiah kuruih lo nyo lai. Labiah kuruih kariang, bajangguik. Lalu, Bu, dalam jangguiknyo tu mangilir tetesan berkas wuduk. Lalu sahabat mancaliak, "Oh, iko kah ka jadi ahli sarugo nan dijamin Rasulullah?" Ah, ari nan kaduo, model itu pulo baliak Rasul katokan, "Akan ada ahli sorga nan datang ka awak." Dicaliak ka balakang, itu juo urangnyo baliak. Tigo kali hari, 3 hari Nabi mangatokan, itu juo urangnyo, sahinggo ado seorang sahabat Nabi, anaknyo Umar, bernama Abdullah bin Umar. Penasarannyo, dek nyo sapantar jo urang tadi tu. Pemuda, samo-samo gadang bantuaknyo. Lalu nyo pai tamui pemuda tadi, pulang dari sholat asar terakhir tu, nyo pai tamui pemuda, "Eh, tunggu sabanta. Buliah ndak ambo nginap di rumah awak? Sabanta se 3 hari nyo, ambo sadang bacakak jo abak ko, ha. Sadang baheboh-heboh jo abak ambo kini ko. Kalau ndak ambo pindah kini, ambo takuik bacakak abih jo abak kini ko." Kecek Nabi, "Kalau bacakak, cukuik 3 hari. Kalau lah 3 hari, baelokan baliak." Itu keceknyo kana kapo. "Jadi ambo kini ingin mananangan ari 3 hari, ingin tingga di rumah awak sabanta lai buliah," kecek Abdullah bin Umar. "Jadi," kecek pemuda tadi. "Tapi jan beko, ambo ndak banyak makan, ndak apo sagalo macam, ndak bisa malayani awak, ambo iduik." "Ndak masalah, ambo tidua sajo, manginap sajo." Singkat carito, Bu, sampailah Abdullah bin Umar di sinan. Nyo caliak malam hari, Abdullah bin Umar solat tahajud, nan inyo lamak juo bakaruah. Lalok ajo lamaknyo. Hari nan kaduo, baru Abdullah bin Umar tahajud, baru nyo sato. Artinyo ndak taat Abdullah bin Umar. Lalu sampai salasai hari nan katigo, batanyolah Abdullah bin Umar lai, "Heh, a kalabiahan awak? Baa kok awak dijamin oleh Rasulullah sabagai ahli sarugo, sadangkan ambo lah lamo bagaul jo Rasulullah, ndak pernah Rasul manjamin ambo sabagai ahli sarugo doh. Awak," kecek Rasul, "sabagai ahli sarugo." Ah, jaweknyo, Bu. Kok mudah-mudahan bisa manjadi iktibar di awak. "Ambo salamo iduik indak pernah sakik ati jo urang. Tu partamo. Baranalah ka urang ka heboh ka ambo, baralah urang nan ka mancaruikan ambo, nan ambo ndak pernah sakik ati jo urang. Nan kaduo, ambo ndak pernah iri hati jo urang. Ase nikmat urang dapek, ambo ndak ka pernah iri ati doh. Ambo syukuri a nan dapek dek tatangga ambo, ambo syukuri pulo. Kalau awak kadang-kadang tatangga dapek, awak sakik ati awak, sasak angok awak, tatangga sanang, awak nan cameh dulu, tatangga awak nan kasak kusuk mancari, kan inyo indak, ndak ado iri ati, saketek alah jo. Nan tarakhir, ko mudah-mudahan bisa awak amalkan, Bu. Ah, tu. Ambo alun akan lamak lalok ambo, alun ka bakaruah lalok ambo di malam hari lai doh. Katiko sabalun ambo lalok, akan kaluar dari muluik ambo, "Ya Allah, ampunilah kesalahan, ampunkanlah dosa, ampunlah kesalahan-kesalahan urang nan palah manzolimi ambo siang hari tadi." Lai bisa awak tu, Bu? Mudah-mudahan bisa, nak. Ado urang mampacaruikan ibu. Ampek rumah, aku, aku. Lalu sakik ati ibu, lalu beko tangah malam, ibu ka lalok, "Ya Allah, ampunanlah si Upik tadi, ya Allah, nan ngapo." Lai ka talok model itu, mudah-mudahan. Alun lai. Ibu, usahawan. Kenapa? Karena dia menjadi ahli sorga ternyata. Karena memang kata Allah, Allah tidak menyuruh seseorang untuk minta maaf, tapi seseorang harus memaafkan. Fa'fu anhum, maafkan mereka, bukan minta maaf. Artinya apa? Orang yang memberi maaf itu lebih mulia di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga apa? Ya, wajar dia menjadi ahli penduduk surga. Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan apo nan ambo sampaikan kini sebagai bentuk kita bersilaturahmi ko, karena memang perintah Allah, Bu, di dalam surat An-Nisa ayat 36 nan dibacoan dek ibu tadi, "Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a, wa bil walidaini ihsana, wa bizil qurba, wal yatama, wal masakin, wal jari zil qurba, wal jari zil junubi, wa shahibi bil jambi, wabnis sabil, wa ma malakat aimanukum, innallaha la yuhibbu mukhtalan fakhur." Ya, selamat datang Pak Lurah, Pak. Ko lanjuik jo, Pak Lurah. Lanjuik, ya. Ha. Jadi, ko lah panutup, Pak Lurah. Jadi, ibu-ibu, itu dalil kito, surat An-Nisa ayat yang ke-36. Sembah Allah, jangan sekali-kali kamu menyekutukannya dengan sesuatu apapun juga. Kemudian, berbuat baik kepada orang tua. Berbuat baik kepada karib kerabat. Berbuat baik kepada anak yatim, berbuat baik kepada fakir miskin, berbuat baik kepada tetangga. Tetangga mana? Tetangga dekat, tetangga jauh. Kemudian teman sejawat, model awak kini ko, samo-samo PKK, samo-samo bundo kanduang. Iko perintah Allah nan sedang wak laksanakan. Jadi indak bid'ah doh, perintah Allah nan wak sedang karajokan. Dalam surat An-Nisa ayat yang ke-36. Bahkan mohon maaf, Bu, budak maso dulu tu adolah makhluk nan paliang, manusia yang rendah di dalam kasta manusia di zaman kehidupan jahiliyah. Tapi Rasul tetap, Allah tetap perintahkan kita untuk berbuat baik kepada para budak-budak itu. Jadi ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan kita terhindar dari yang tiga tadi. Apa itu? Tidak diizinkan oleh Allah masuk surga. Yang kedua, amal ibadah kita tertolak. Dan yang ketiga, kita menjadi orang-orang yang bangkrut. Tujuan hidup kita, mudah-mudahan kita menjadi ahli sorga. Apa syaratnya? Hablum minallah dan hablum minannas harus kita seimbangkan. Mohon maaf, kok dalam gaya ambo manyampaian kapado ibu-ibu, suaro bakareh-karehan, pado amak-amak ambo siko sado urang gaek ambo siko. Dek bakarehan dek a ko yo. Den ado ko ah. Ko ado mik ko tadi nak bakareh-karehan ko. Jadi kok dek suaro bakareh-karehan ko, tasingguang ibu-ibu ambo siko sadonyo. Ambo yo mohon maaf kapado ibu-ibu. Lai mohon maafan ambo ibu-ibu. Baik. Kalau ado bananyo itu hanya semata-mata dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mohon maaf lo Pak Lurah, dek balanjut jo Pak Lurah. Jadi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.